Mélie! Mélie! C'est le car de Marseille qui s'arrête? Oui, maman. Sûrement pas, il s'arrête jamais. Qu'est-ce que tu regardes? Y a un passager? Oui. C'est le car qui l'a amené? Sûrement pas. Le car n'amène jamais personne. Alors c'est la pluie. L'histoire d'une femme trop souvent seule dans sa maison à l'écart du bruit de la ville et de son agitation. L'histoire d'une femme abusée dans sa chair par un inconnu un soir de pluie. L'histoire d'un corps, celui de l'inconnu, abandonné dans une crique. L'histoire d'un autre inconnu qui surgit le lendemain comme venu de nulle part. Et ce jeu du chat et de la souris qui s'installe peu à peu entre elle et lui. Elle, c'est Mélie, ou plutôt Love Love, comme lui aime à l'appeler. Lui, c'est Harry Dobbs, un Américain un peu brusque et brutal, un casseur de noix à sa manière. Ce qui les lie, c'est inconnu, le passager de la pluie, un nommé MacGuffin, comme en clin d'œil à ce procédé dramatique que maniait si bien Hitchcock. Le passager de la pluie, c'est cette rencontre improbable de la douce et fragile Marlène Jobert avec le dur à cuire Charles Bronson. Le tout devant la caméra de René Clément et sous la plume de Sébastien Japrisot. Un petit bijou du thriller psychologique à la française des années 70 sur une mélodie inoubliable de Francis Lay. Je suis bien contente de vous voir, Monsieur Dobbs. Moi aussi, Love Love. La minute touche à sa fin. Pour nous suivre sur Facebook, YouTube, Insta et les autres et partager toujours et encore plus notre cinéma d'hier à aujourd'hui, un simple hashtag Tout mon cinéma suffit. Et surtout, n'hésitez pas à vous abonner, liker, noter, commenter.